Chaque pays possède sa coiffure. Le Marocain porte un fez rigolo. Le Mexicain ne manque pas d'allure. En arborant son vaste sombrero. Le bon bourgeois, ça n'est pas un reproche. Mais tant melon, tant mieux si ça lui plaît. Moi, mon chapeau, je le mets dans ma poche. Je suis Gascon et porte le béret. Le Béarnais aime le mettre en pointe. Le Basque, lui, s'en coiffe en l'écrasant. Et le Landais sans reproche et sans crainte. Le jetant bas quand il dit ou viva. Ah, oh, c'est tout petit, mais c'est une merveille. Pour réfléchir, c'est sur l'œil qu'on le met. Et pour crâner, on l'accroche à l'oreille. Quel orateur, ce cochon de béret. Quand grand-papa travaille dans la vigne, et qu'à l'église on sonne tant et plus, pour la prière il l'enlève, et ce signe, plus de béret qu'en sonne l'angélus. Les Parisiens dont l'enfant n'est pas sage, pour le fesser prennent en martinet. Un martinet, mais c'est un truc de sauvage. Nous on lui flingue un bon coup de béret. Quand en Gascogne on joue à la pelote, c'est le béret que l'on jette au vainqueur. Et ce béret, c'est pas de la gnognotte, puisque dedans l'on a mis tout son cœur. Et le dimanche, il est bon qu'on le sache, à la plaza ça fait beaucoup d'effet. Nos jeunes gens vont exciter la vache pour la sauter pieds joints sur le béret. Notre béret a fait le tour du monde. Tous les champions qui battent en record l'ont adopté sur la terre et sur l'onde. Car un béret, mais ça tient, qu'aucun ne sort. Malgré le vent et malgré le cyclone, il est solide et peut-être, qui sait, Alphonse XIII aurait gardé son trône s'il avait eu pour couronne un béret. Quand le conscrit quitte sa fiancée, c'est le béret qui rythme les adieux. Quand il est loin seul avec sa pensée, c'est au béret qu'il parle avec les yeux. Oh, je ne veux pas vous parler de la guerre, quelques grands chefs me le reprocheraient, mais vous savez tout ce qu'ils ont pu faire, nos petits gars qui portaient le béret.